Раҫҫей тата Итали ҫӗршывӗн бизнесменӗсем правительство ҫуртӗнчи республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗҫ. Ӗҫлӗ канашлура пӗчӗк тата вӑтам бизнесри пӗрлехи проектсем пирки калаҫрӗҫ. Раҫҫейпе Итали ҫӗршывӗн туслӑ ҫыхӑнӑвӗ ҫулсерен ҫирӗпленет. Аппенинск ҫурутравӗн бизнесменӗсем Чӑваш Енпе тахҫанах интересленеҫҫӗ. Пирӗн республикӑри Изва, Кетра, Четра, Пике предприятисем Итали ҫӗршывӗнчи заводсемпе килӗштерсе ӗҫлеҫҫӗ. Пӗр-пӗрне продукципе ҫеҫ мар, технологипе те тивӗҫтереҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, пӗрлехи проектсене ӗҫе кӗртме хатӗр пулнине каларӗ. Эпир паянхи куна чӑвашсемпе ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тата ӑна тирпейлесе хатӗрлес енӗпе, йывӑҫа тирпейлессипе тата ҫут ҫанталӑка хӳтӗлес тытӑмра ӗҫлеме хатӗр. Ӗҫлӗ канашлура машина тӑвакан, электроэнерги перекетлекен, ҫут ҫанталӑка хӳтӗлекен тата электротехника тытӑмӗнче ӗҫлӗ ҫыхӑну йӗркелесе ярасси пирки калаҫрӗҫ. Ҫак тытӑмри аталану ҫулӗсене сӳтсе яврӗҫ. Итали малашне те Раҫҫейре инвестици хывма палӑртать. Паян вӑл таварсемпе тивӗҫтерме ҫеҫ мар, Чӑваш Енри экономикӑна диверсификацилеме тӗрлӗ технологисемпе тивӗҫтерме хатӗр.